Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Światło ze świata zrodzone i Zbawco całej ludzkości, Jezu, wysłuchaj łaskawie modlitwy naszej i pieśni. Z twarzą jaśniejszą od słońca i w szatach bielszych od śniegu, jako Stworzyciel się jawisz na górze świadkom wybranym. Dawnym prorokom i uczniom nowego z nami przymierza dajesz oglądać swe bóstwo, by z wiarą Ciebie wyznali. Głos Ojca z nieba dochodzi i Synem Ciebie nazywa. My zaś pokornie wieścimy, że jesteś Królem Wszechświata. Niegdyś z miłości dla grzesznych przyjąłeś ciało człowiecze. Teraz nas uczyń członkami Twojego ciała świętego. Bądź uwielbiony na zawsze, o Boży Synu Najmilszy. Ojciec i Duch Cię objawia w jasności chwały przedwiecznej. Amen. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i jego brata Jana. Zaprowadził ich osobno na górę wysoką i tam się wobec nich przemienił. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i jego brata Jana. Zaprowadził ich osobno na górę wysoką i tam się wobec nich przemienił. Obłok świetlany ich osłonił, a z obłoku odezwał się głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Wznoszę swe oczy ku górom. Skąd nadejść ma dla mnie pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obłok świetlany ich osłonił, a z obłoku odezwał się głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: nie opowiadajcie nikomu o widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Alleluja. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chrystus objawił się w ciele, w duchu został usprawiedliwiony. Chwalcie Pana wszystkie narody, ukazał się aniołom, ogłoszony był poganom. Chwalcie Pana wszystkie narody, znalazł wiarę w świecie, wzięty został w chwale. Chwalcie Pana wszystkie narody, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Chwalcie Pana wszystkie narody, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana wszystkie narody. Gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: nie opowiadajcie nikomu o widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Alleluja. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Przed Panem kroczą majestat i piękno. Alleluja, alleluja. Przed Panem kroczą majestat i piękno. Alleluja, alleluja. Potęga i blask w Jego przybytku. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przed Panem kroczą majestat i piękno. Alleluja, alleluja. Uczniowie, usłyszawszy głos, upadli na twarz i bardzo się zlękli, a Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: wstańcie, nie lękajcie się. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczniowie, usłyszawszy głos, upadli na twarz i bardzo się zlękli, a Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: wstańcie, nie lękajcie się. Alleluja. Z ufnością zanośmy nasze prośby do Zbawiciela, który cudownie przemienił się na górze w obecności swoich uczniów. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Chryste, Ty przez swoje przemienienie objawiłeś uczniom przed męką chwałę zmartwychwstania. Spraw, aby Twój Kościół, oczyszczony przez utrapienia, doznał radości z udziału w Twoim zwycięstwie. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Chryste, Ty wziąłeś ze sobą na górę Piotra, Jakuba i Jana. Daj, aby nasz papież i biskupi służyli Twemu ludowi z nadzieją zmartwychwstania. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Chryste, Ty na górze objawiłeś swoją chwałę wobec Mojżesza i Eliasza. Błagamy Cię za Żydów, którzy byli niegdyś narodem wybranym. Spraw, aby osiągnęli pełnię odkupienia. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Chryste, Ty zajaśniałeś światu, gdy ukazała się nad Tobą chwała Stwórcy. Wspomagaj ludzi dobrej woli, aby postępowali w Twojej światłości. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Chryste, Ty przemienisz nasze ciała podległe zniszczeniu na podobne do Twojego ciała chwalebnego. Wprowadź do swojej chwały naszych zmarłych braci. Swoją światłością rozprosz nasze mroki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przy chwalebnym przemienieniu Twojego jedynego Syna potwierdziłeś tajemnicę wiary świadectwem ojców i ukazałeś chwałę, jaka czeka Twoje przybrane dzieci. Spraw, abyśmy posłuszni głosowi Twojego umiłowanego Syna stali się Jego współdziedzicami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.